السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. ال séance اليوم، نعتذر بالطبيعة على التأخير. ال séance اليوم باش تكون بالطبيعة sur le thème pile électrochimique، اللي هو يظهر لي c'est un thème très important في الباك. تعرفوا pratiquement معناتها من الدروس اللي متداولة برشا في les sujets نتاع الباك. باش نعمل un petit rappel نتاع troisième année. Je rappelle une oxydation, un oxydant, un réducteur. شكون عنده فكرة بالطبيعة يعاوننا شوية. نبداو. Qu'est-ce que ça veut dire un oxydant؟ Qui nous rappelle la définition d'un oxydant. سلام. باهي. Un oxydant est une entité chimique qui cède des électrons حسب صحابكم. فما شكون قال qui perd un électron. Voilà. Définition d'un oxydant. Voilà. Donc يظن فما confusion ما بين oxydant و réducteur. مش مشكلة، je rappelle. Un oxydant est une entité chimique capable de capter un ou plusieurs électrons au cours d'une réaction chimique. Un réducteur, بالطبيعة، اللي هو بالطبيعة il perd des électrons. ناخذ exemple d'un couple redox. Donc عندنا oxydant et réducteur. عندنا couple redox formé par quoi le couple؟ Par exemple, par la forme oxydante, exemple, hein, Cu2+, et la forme réduite, Cu. Donc, Cu2+, Cu, donc ça c'est un couple redox formé par oxydant et sa forme réduite. Je rappelle, qu'est-ce que ça veut dire une oxydation؟ Je connais la la définition d'une oxydation. Quelle est la définition d'une oxydation dans le cas général؟ L'oxydation, il ne s'agit pas d'une réaction, il s'agit d'une transformation. شكون l'écran؟ L'écran عند الناس الكل مش موجود ولا موجود؟ موجود. Donc فما شكون مش عنده non existe. Ça va bien. Donc, l'oxydation, c'est une transformation, قالت نور, transformation au cours de laquelle il y a perte ou gain des électrons. كيفاش perte ou gain en même temps؟ Donc, oxydation, ماهيش réaction, ما نقولوش demi réaction, hein. ما نقولوش demi réaction, ما نقولوهاش. نقولوا c'est une transformation. au cours de laquelle il y a perte des électrons. Exemple, le passage de cuivre de l'état métallique à l'état ionique s'accompagne d'une perte de deux électrons. Ça, c'est une oxydation. Alors, la réduction c'est une transformation au cours de laquelle il y a un gain des électrons. Exemple, gain, c'est pas le même couple là, le couple là, par exemple, Fe2+, il capte deux électrons, il passe. Donc, نجم نذكركم شويه oxydation يعني passage, exemple هنا كي يكون عندنا des métaux, des ions métalliques, oxydation, passage من état métal, état atomique, à l'état ionique. L'exemple هذا. و réduction, le passage من état ionique à l'état atomique. والله définition ماهيش intéressante معناتها juste خاطر هو c'est un rappel من عام الاول معناتها ما يجوش يطلبوا منك définir une oxydation, programme troisième année. باهي نحطو ومن بعد كي تعمل l'équation bilan معناتها réaction d'oxydoréduction, c'est une réaction au cours de laquelle il y a un transfert d'électrons entre un oxydant d'un couple, ما بين oxydant d'un couple et un réducteur d'un autre couple. واضح؟ هذيك réaction d'oxydoréduction معناتها réaction dans laquelle il y a un transfert des électrons. باهي هذه بالطبيعة programme troisième année. Maintenant, on va débuter بالطبيعة ال programme تاعنا اللي هو thème اليوم اللي هو pile électrochimique. Voilà. Je propose donc le titre de la leçon, pile électrochimique, étude de la pile Daniell. Je vous donne le dispositif. Ben, je vais passer بشوية بشوية. خلينا une lame de zinc métallique. On a plongé cette lame de zinc dans une solution de sulfate de zinc. La solution de sulfate de zinc formée par contient les ions Zn2+, SO4-. C'est une solution incolore. Donc, نعاود خلينا une lame de zinc. On a plongé la lame de zinc dans une solution de Zn2+. بعد خذينا un deuxième bécher contenant une solution de sulfate de cuivre qu'on a plongé dans cette solution, elle est de couleur bleue. La solution de sulfate de cuivre, elle contient les ions Cu2+ et SO4-. La couleur de cette solution est bleue. Ben, وبعد ربطنا les deux lames par عملنا un circuit extérieur. شو عملنا فيه؟ خذينا un résistor, un microampèremètre, et on a fermé donc le circuit extérieur. خذينا entre ربطنا les deux lames en série معاهم un résistor et un microampèremètre. وبعد شو عملنا؟ خذينا qu'on appelle خذينا un papier filtre qu'on a plongé dans une solution de KCl. مكتوب نوتا papier filtre imbibé d'une solution ionique. J'ai choisi comme solution ionique la solution de KCl. Donc, le papier filtre هذا, on l'a plongé dans une solution de K plus Cl-. وبعد شو عملنا؟ حطينا ال papier filtre هذاك معناتها في ال deux solutions مع بعضهم، ربطنا les deux solutions par le papier filtre. Donc juste لويناه شويه وحطيناه في deux solutions. Donc دورناه شويه وحطيناه في deux solutions. Donc on a réalisé le montage suivant. نعاود ال montage فيه un bécher contenant une lame de zinc plongée dans une solution de Zn2+, un deuxième bécher contenant une solution de Cu2+, dans laquelle on a plongé une lame de cuivre. وعملنا un circuit extérieur formé par le résistor et le micro-ampèremètre. بالطبيعة خدينا papier filtre enroulé, imbibé dans une solution de KCl. بالطبيعة on a fermé le circuit. Mais هنا je propose une petite animation خاطر لازم نعمل expérience بالطبيعة في ال classe, mais malheureusement, donc on va passer à l'animation في بلاصة l'expérience. Donc ماذا بينا نتبعوا شويه l'animation. Donc نبداو ساعه légende. عندنا une plaque de cuivre, solution de sulfate de cuivre, une plaque de zinc, solution de sulfate de zinc. Juste هنا elle est remplacée par un circuit extérieur, juste هنا par une lampe. Observez bien l'animation. به شكون يعطينا شويه voilà شكون يعطينا quelques معناتها observations من l'animation ترى. On va noter les observations. تفضلوا. باهي نبداو الساعة. بنور، نور قالت formation de Cu2+ et de Zn2+. باهي. من بعده قال Zn perd deux électrons. باهي. Zn est un oxydant. هذا كل on va، إذا فما faute on va corriger بعد شوية. بس ماذا بيا نسمعكم شوية. Zn معناتها ماذا بيا les observations اللي ريتوهم قلتهم. La lumière brille, mouvement des ions. باهي، سالش، تفضل. Cu2+ gagne les électrons. مبروك. اسلام قالت il y a transfert des électrons de la lame de zinc vers la lame de cuivre à travers la lampe. باهي. Mais il y a formation de cuivre. C'est-à-dire il y a les électrons vers le plus au déplacement, on a un déplacement des électrons. Ben, on va noter مع بعضنا تو les observations. نبداو اول حاجه، تلاحظوا الناس الكل اللي la lame، على ال lame تاع ال cuivre on observe un dépôt. ثبتوا مليح. Alors la lame de zinc s'amincit. هذه ساعة لكن les observations الواضحة برشا، معناتها lame de zinc s'amincit، s'amincit معناتها ال masse بتاعها نقصت، que on observe au niveau de la lame de cuivre. باهي، كتبتوا مليح، فما au niveau de la lampe circuit l'extérieur il y a un déplacement des من قاعدين يمشيو les électrons. مليح، il y a un déplacement des électrons de la lame de zinc vers la lame de cuivre. معناتها zinc il perd des électrons alors que le cuivre, les ions Cu2+, capte ces électrons. باهي، كان نرجع بكم شويه ال niveau تاع première année. Le courant électrique est dû à quoi؟ اللي عنده réponse يتفضل طبيعة. يقولوا courant électrique et résulte quoi؟ اسلام قال transfert des électrons. باهي، mouvement des électrons ou des ions. Voilà. Déplacement des électrons. باهي، في ال première année قرينا هذا، قلنا le courant électrique est dû على حاجتين هم نفس الحكايه، un mouvement du porteur de charge. Le porteur de charge هما les électrons et les ions. Voilà. Donc, puisque il y a un déplacement des électrons, il y a passage de courant électrique à travers la lampe. معناتها هنا on va observer un courant électrique de la borne plus, تعرفوا الناس الكل le courant circule de la borne plus vers la borne moins, ou le courant circule dans le sens opposé à celui des électrons. Donc, puisqu'il y a un déplacement des électrons de la lame de zinc vers la lame de cuivre, donc le courant va circuler de la lame de cuivre vers la lame de zinc à travers le circuit X. هذا au niveau de يعني ce dispositif اللي قدامكم est capable de fournir électrique. هذايا il est capable de fournir de courant électrique grâce à une réaction chimique. باهي، تو باش نحكيو شويه au niveau de pont salin. نقصد معناتها au niveau de le papier filtre MBB, au niveau du papier filtre MBB de KCl. Observez bien. قاعد يصير au niveau de papier filtre؟ فما K plus Cl moins، اي كيفاش قاعدين يتحركوا؟ يعني في ال circuit extérieur قاعدين يتحركوا les électrons، alors que في ال pont salin فما migration des ions. باهي، نبداو ساعة. Les ions Cl moins منين ماشي ترى؟ باهي، Cl moins ماشيين le solution des ions Zn2+, alors que les ions K+, ماشيين les solutions اللي فيها Cu2+. باهي، خليكم علاش اي سيدي، نبداو بالتفسير بشوي بشوي. شوف ال solution اللي فيها Zn2+، solution plus و SO4 2 moins، un cation et un anion. قبل ما يقع transfert نتاع les électrons، les ions Zn2+ est égal aux ions SO4 2 moins. راهم اذا الصوت متقطع راهو مش مني، راهو sûrement ال connexion، مانيش عارف شنو المشكل. باهي، قلنا ال solution تاع Zn2+ فيها les ions SO4 2 moins، وقد les ions Zn2+ قد les ions SO4 2 moins، حتى في ال concentration، في ال nombre. كي صارت oxydation de Zn، كي صارت oxydation de Zn، شنو صار بالضبط؟ ال Zn نقص ولا Zn2+، يعني la concentration de Zn2+ a augmenté، يعني le nombre des ions Zn2+ ولا اكثر من nombre تاع les ions SO4 2 moins. Votre solution, elle n'est plus électriquement neutre. يعني ال solution تاعك قبل ما تصير réaction هذه، معناتها transfert des électrons اللي هي réaction oxydoréduction، كانت initialement électriquement neutre. والله نور قالت لي علاش مش Zn2+؟ بالطبيعه هنا باش نقراو بعض les pouvoirs réducteurs، الامور مبدئيا juste on va interpréter cette expérience باش نقدموا بعد ونعرفوا علاش تصير réaction هذه ولا هذه. تمام، باهي. Donc قلنا Zn صارت oxydation، تحول Zn2+، la concentration ou le nombre des ions Zn2+, il devient supérieur à celui de SO4 2 moins. شو يعمل pont salin؟ Il apporte les ions Cl moins. يبعث Cl moins. نعاود، ركز معايا الهام. شوف في ال compartiment اللي فيه الزنك، امشي ال compartiment، ركز معايا منيح. في ال compartiment اللي فيه الزنك se transforme en Zn2+. هكا واضحة؟ Zn passe de l'état métallique à l'état ionique. اللي هي c'est une oxydation. باهي، شو صار؟ ولا le nombre تاع les ions Zn2+ اكبر من ال nombre نتاع les ions SO4 2 moins. Votre solution, elle n'est plus électriquement neutre. شو معناتها solution électriquement neutre؟ معناتها il y a égalité entre les charges positives et les charges négatives. واضح هنا ال Zn2+ قاعدين يزيدوا، donc ولات nombre تاع les ions plus اكبر من SO4 2 moins. شوف ال Zn2+ قاعدين يتكونوا. شو يعمل pont salin؟ باش يخلي ال solution هذيك électriquement neutre, il ion Cl moins باش يرجع l'égalité entre les charges positives et les charges négatives. اي باش يرجع solution électriquement neutre. هذاك هو ال rôle نتاعو هنا بالطبيعه في ال migration تاع les ions. نمشيو compartiment غادي، ال compartiment de cuivre. في ال compartiment de cuivre شوف كتبت لكم اللوطه معناتها les transformations اللي وقعوا. ال Zn ك métal, il passe à l'état ionique, il s'agit d'une oxydation. Alors, dans le compartiment de cuivre, ce U de plus a capté deux électrons, capte deux électrons, voilà ce U. Mais au niveau de la solution de ce U de plus, puisque ce U de plus a capté deux électrons, donc ce U de plus, شو يعمل بوست هنا باش يرجع قد les charges قد les charges négatives plus راهي une solution لازمها تكون une solution électrique معناتها une solution ionique. من خاصيات les solutions ioniques, elle est le nombre des charges positives لازم يكون des charges négatives. Donc هنا كتلاحظ منيح ال poste apporte les ions K+. Ça s'appelle quand il assure la fermeture du circuit. بالطبيعة هذاك le premier rôle نتاع ال papier filtre اللي عملناه. Donc هو عنده principaux. Donc fermeture du circuit, le deuxième rôle واضح اللي هو il assure la neutralité électrique dans les deux compartiments ou dans les deux solutions, في les deux compartiments de la pile. في ال compartiment اللي فيه ال cuivre لاحظتوا منيح اللي les ions Cu deux plus قاعدين ينقصوا. ايش يعمل ال papier filtre هذاك؟ يعني نحن نسميوه تو prochainement le pont salin. Votre pont salin, il apporte les ions K+. Donc, on a un mouvement de K+, في ال compartiment اللي هنا تاع ال cuivre, mouvement de Cl moins في ال migration في ال compartiment اللي غادي. باهي ال système اللي قدامكم انتم il est capable de fournir un courant électrique grâce à une réaction chimique spontanée. Donc, le système اللي تشوفوا قدامكم هذايا يتسمى une pile électrochimique. كيقولوا une pile est un dispositif, un système capable de fournir un courant électrique grâce à une réaction chimique. ما نتصورش حاجه كبيره هنا. Donc عرفنا في l'exemple هذايا اللي Cu هي ال borne plus. C'est quoi le rôle de Cl moins? قلنا ال rôle نتاع K plus و Cl moins ال migration تاعهم هما باش يخليو la solution électriquement neutre. Voilà. كان وقعت migration K plus Cl لازمها تكون neutre la solution. اي solution ionique, elle est électriquement. Donc باش نتعدى donc هنا باش نعطي شويه les remarques, les observations وبعد نرجعوا لحاجات اخرى intéressantes. انا عندي سؤال ماذا بينا خاطر l'animateur قدام قبل ما نتعدى les observations, les interprétations. Ben, donc, on passe. Donc voilà, on va noter. Et le circuit est fermé. صار بالطبيعة يولي هكا ال circuit fermé, votre circuit. يعني انت كتنحي pont salin par exemple يتسمى circuit ouvert. كان ال pont salin نتاعك ما حطيتوش ما tu n'as pas plongé dans la solution de KCl, كيف كيف le circuit est ouvert. Voilà, on va noter les observations. On va noter notre observation. نبداو par observation. Donc, le micro. Le micro-ampèremètre. Indique le passage. Indique le passage d'un courant électrique منين ال courant يا جماعة à travers le circuit électrique لا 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 عاد de CE vers ZN هذوك les électrons. اما ال courant de CE vers ZN, les électrons de ZN. Ah voilà. À travers le circuit électrique de la lame du CE vers la lame de ZN. Ouais. Donc, au cours du passage de courant, شنو les observations تاعنا؟ Il y a apparition d'un dépôt rouge de CE sur la plaque de cuivre. Donc هذوما قاعد نسجل في les observations تاعنا كلنا. باهي. Deuxième observation, فما حاجه زاده اخرى, puisque les ions Cu2+ باش ينقصوا, la coloration bleue de la solution CE2+ SO4²-, la coloration bleue disparaît peu à peu. Peu à peu. شو معناتها؟ معناتها ال couleur bleue هي due à la présence des ions Cu2+. مع الوقت ال coloration هذيك تفتح. علاش؟ خاطر les ions Cu2+ قاعدين ينقصوا بالطبيعه. La partie Immergée, immergée معناتها اللي في وسط solution, la partie immergée de la plaque de zinc s'amincit. Peu à peu. Voilà, donc, هذوما les observations. Donc, on va passer à l'interprétation. في l'interprétation, le passage du courant de l'électrode de Cu vers Zn à travers le circuit extérieur prouve qu'il y a un mouvement. باهي، انا بعث لكم اليوم. Donc, la partie qu'on في l'interprétation تاعنا, il y a un déplacement, un mouvement des électrons, puisque فما un courant électrique, donc obligatoirement il y a un mouvement des électrons. Ben, l'apparition d'un dépôt de cuivre d'un dépôt de Cu sur l'électrode ou sur la lame de cuivre prouve qu'il y a réduction des ions Cu2+ en Cu. يعني ال dépôt اللي تكون prouve que les ions Cu2+ sont réduits en Cu. Donc Cu atomique معناتها métal. Donc نجمو نكتبو la transformation. باهي مريم اش قالت لي؟ قالت لي monsieur علاش نستعملو pense انا ما نجموش نحطو. باهي سؤالك باهي على الاخر. قالت علاش ما نستعملوش بلاصه هاك ال pont salin هذاك ال papier filtre، علاش ما نستعملوش un fil conducteur باش نسكرو ال circuit؟ باهي سؤال باهي على الاخر. ال fil conducteur il permet la fermeture du circuit، هذا لا شك فيه، mais il n'assure pas la neutralité électrique dans les deux compartiments de la pile. معناتها نجم نستعمل fil conducteur يسكر لي ال circuit صحيح، mais les deux solutions تاعك ما عادش يوليو électriquement neutres، يعني ال pile تاعك ما عادش ت fonctionne. مريم فهمتني؟ معناتها لازم يكونوا deux solutions électriquement neutres. ما يصيرش ال phénomène هذا، ما يقعش. معناتها انت تنجم تاخذ اي حاجه اخرى وتسكر بها ال circuit، معناتها ما نحكيش على ال pont salin، ما تلقى وتركب l'ampèremètre ولا ما تلقى حتى شيء، ما فماش passage de courant. به Cu2+ en Cu، بالطبيعه باش تكتبوا ال transformation اللي وقعت. بربي هذه راهي تسمى transformation، ما تسماش réaction وما نسميوهاش demi-réaction. ما فماش demi-réaction، فما une transformation اللي هي transformation suivante. شنو هي transformation؟ Cu2+, il a capté deux électrons, il passe de l'état ionique à l'état métallique, voilà, atomique. Cu2+ plus deux électrons se transforme en Cu solide. تحبوا نكتبوا solide نكتبوا، ما عندناش مشكلة. Voilà. Cette transformation, oxydation ou les réductions, je m'en. فيها gain des électrons. شنو هي ذيك؟ Voilà, الناس الكل اتفقت اللي هي réduction خاطر فيها ربح نتاع des électrons. الهامش تقصد شنو هو ال but؟ ال but تاع ال pile هو fournir le courant électrique grâce à une réaction chimique. Voilà. Donc, il s'agit d'une réduction des ions CO2+ en CE. Ben, l'amincissement de la lame de zinc. Ah voilà, سؤال باهي نور قالت لازم KCl لازم solution ionique نجم NaCl, mais généralement KCl لازم تكون معناتها un bon conducteur معناتها فهمت ماك تعرف NaCl KCl معناتها solution هذه تاع sel. L'amincissement de l'électrode de Zn de zinc indique qu'il y a, ou la prouve qu'il y a réduction, oxydation il y a oxydation de Zn de Zn en Zn2+. نكتبوا transformation قلنا كيما قبيلي ما تسماش une demi-réaction, نسميها une transformation. La transformation Zn solide, il passe à l'état ionique en perdant deux électrons. Il s'agit d'une oxydation. Donc, بالطريقة دي نجمو نكتبو l'équation de la réaction qui se produit. Donc, l'équation de la réaction qui se produit كيفاش تكتب l'équation bilan؟ نحن نسميها équation bilan ولا équation de la réaction spontanée. هي l'équation bilan ما بين هذوك اثنين بالطبيعه tu vas simplifier par deux électrons. Donc l'équation de la réaction qui se produit spontanément quand la pile débite du courant, donc l'équation de la réaction باش تكون باش تسمع l'oxydation ou la réduction بالطبيعه عندك deux électrons منا و deux électrons seront simplifiés. Donc نكتب l'équation نعمل sommation. Donc باش تكون Zn solide تنجم تسمى تكتبوها solide plus Ce2+ donne Zn2+ Plus U solide. Voilà, ça c'est votre équation de la réaction. Zn plus U de plus, c'est Zn de plus plus ce U solide. Ça c'est l'équation de la réaction spontanée. هنا باش تعداو اللي عنده question يتفضل. Voilà سؤال باهي على الاخر من انس، قالت l'équation bilan من غير double flèche. Voilà باش تفكر حاجه من تو في ال pile l'équation de la réaction qui se produit spontanément، يعني ال somme تاع l'oxydation وال réduction تحطها une seule flèche، او بعد شويه باش تفهم علاش. لا ما نقولوش totale، لا لا لا، الموضوع هذا مازال ترى الحصه طويله، ما نقولوش réaction totale. Voilà تا بعد شويه نشوفوا. Donc نبداو نتفاهموا على حاجه، كي تسمع l'oxydation وال réduction في الباك حطهم لي flèche واحده، يعني تجمع l'oxydation plus réduction يلزمها تكون en une seule flèche. طبعا تشوفوا كي نعملوا باهي juste هنا باش تتعدى معناتها définition، donc باش نقولها oralement juste تتعداو لحاجات مهمه. Définition, une pile électrochimique est un dispositif capable de débiter un courant électrique grâce à une réaction chimique. وال réaction دي لازم تكون une réaction spontanée. من بعد نعطيكم ال rôle نتاع ال pont salin، هو ظاهر ال rôle نتاعو، نكتب لكم معناتها fermeture du circuit, assurer la neutralité électrique dans les deux compartiments de la pile. باهي يعني ال pile dispositif capable باش يخلق courant grâce à une réaction chimique. باهي شو هما les couples اللي استعملناهم، ال couple rédox نتاعنا في ال pile هذه؟ Les couples rédox هما mis en jeu شكون؟ ال couple rédox mis en jeu هما اثنين، Zn deux plus كما قلتو نتوما Zn و Cu deux plus Cu. باهي اي pile تو باش نحكيو، فهمتوا واش معناتها pile؟ Pile لا رد بالك يا الهام، Zn deux plus Zn oxydant قبل بعد forme réduite. باهي خلينا نفهموا على حاجه توا. كيما نقولوا pile électrochimique معناتها pile capable de fournir le courant électrique grâce à une réaction chimique. كي تلقى ال pile نتاعك فيها les deux couples rédox هذو تسمى pile de Daniell، نسبة للسيد اللي اكتشف الامور هذه اللي هو السيد دانيال، donc سمعوه باسمه pile Daniell. يقولوا pile Daniell يلزم فيها le couple rédox هذم Zn deux plus Zn Cu deux plus Cu. واضح؟ باهي فما بعد ما عملوا ال pile هذه pile Daniell، فما piles اخرين من نوع اخر تلقاها pile de type Daniell. بالطبيعه elle permet de mettre en jeu des couples rédox اخرين. مالو نحن تو لقينا pile de Daniell، اشنو هما ال couples rédox اللي استعملناهم في ال expérience؟ هما ال couple Zn deux plus Zn Cu deux plus Cu. Donc هذيك سموها pile de Daniell. تو فما des piles اخرين يتسموا des piles de type Daniell. Elle permet de mettre en jeu deux couples rédox اخرين، par exemple CO2 plus CO, Fe2 plus Fe, Sn2 plus Sn, Pb2 plus Pb. يعني تلقى des couples rédox اخرين. ان شاء الله تكون واضحه الفكره. Donc عندنا pile de Daniell هذه و pile de type Daniell. تو انا اش باش نعمل؟ باش نتعدى ال partie اللي بعد، باش نخدم dans le cas général ومن بعد نعمل quelques exemples. يعني مانيش باش نخدم الخدمه نتاعي برك على pile de Daniell. هكا فهمنا اللي فما pile de type Daniell، يعني pile تخلق courant électrique grâce à une réaction chimique، اما les couples rédox ما همش زاد، معناتها ما همش les deux couples هذو مع بعضهم معناتها. Voilà. Donc, c'est pour cela je passe à الحاجه الاخرى تو l'intéressante برشا اللي يلزمك تفهمها، ماذا بيا تركز معايا شويه تفهم. بالطبيعه اللي عنده question قاعد نجاوب، السيلس اللي عنده اسئله اخرى يتفضل. ان شاء الله كنتوا فهمتوا ال principe de fonctionnement اللي هو dû à بس ديما نعاود راني حتى الافكار توضح اكثر. Donc ال pile نتاعنا خلقت un courant électrique grâce à une réaction. هاي réaction اللي كادريتها، هي réaction d'oxydoréduction اللي هي réaction spontanée. باهي، ال réaction هذيك خلقت لنا un courant électrique. ال dispositif اللي عملناه يتسمى une réaction، يتسمى une pile électrochimique، puisque ال pile نتاعنا بالطبيعه استعملنا فيها les couples Zn2+ Zn Cu2+ Cu، سميناها ال pile de Daniell. فما برشا انواع نتاع piles اخرين اللي هما piles de type Daniell، ils permettent de mettre en jeu deux couples redox اخرين. كيف كيف ال rôle نتاع ال pont salin ما نساوش، لكن ال papier filtre هذاك سميناه pont salin، il assure la fermeture de circuit. طبعا في اخر ال séance ذكرني مازن مربي نكتب لهم، خاطر déjà خليتكم espace réduit. Donc قلنا ال rôle نتاع ال pont salin هو fermeture de circuit ou assurer la neutralité électrique dans les deux compartiments de la pile. Ou comment il assure? Par quel mouvement اللي وقع نتاع les ions K+, Cl-, par la migration des ions. On passe لحاجة أخرى intéressante. Voilà. الناس كنت تركز معي منيح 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 منيح، حاول باش تفهمني. تو باش تتعلموا comment on représente une pile électrochimique. Une pile، باش نقرا لكم شويه بشويه ونبدا نفسر fur et à mesure. Une pile électrochimique peut être représentée soit par un schéma, soit par un symbole, soit par une équation associée. Donc الحاجات هذوما لازمك تفهمهم راهو، باش نعمل عليهم برشا exemples حتى توضح الامور على الاخر. به قال لك à une pile on peut associer deux schémas, deux symboles et deux équations associées. Logique على الاخر. علاش لازمنا deux schémas و deux symboles و deux équations associées؟ خاطر ماك تعرفوا كل pile نتاعكم فيها deux compartiments، لكن ال compartiment على اليمين وال compartiment على اليسار. بالطبيعه ال compartiment شو لازم يكون فيه؟ لازم فيه lame plongée، مثلا lame de zinc، lame de métal، ومن solution métallique de l'ion métallique correspondant. مش معقول مثلا نلقى lame de Zn في solution تاع Cu2+، لا ماشي شيء. يلزم lame de zinc في solution de Zn2+، lame de fer في solution de Fe2+. باهي قلت كل pile، انا كي قلت مثلا عندي couple Cu2+ Cu Zn2+ Zn اللي هي ال pile de Daniell، pour représenter cette pile نجم نعطيها deux schémas. كيفاش deux schémas؟ معناتها نجم نحطو par exemple ال couple اللي فيه Zn على اليمين وال couple اللي فيه Cu على اليسار، ولا العكس، نحطو ال Zn على اليسار وال Cu على اليمين. عليك نحن كي نقولوا soit une pile formée par le couple par exemple اللي عطيتكم انا M1 N plus M1 و M2 N plus M2، نجموا نصوروا deux schémas selon quoi شكون باش نحطوا على اليسار شكون باش نحطوا على اليمين. باهي هنا بالطبيعه الان هنا عطيتكم une généralisation باش تربحوا الوقت باش نجموا نخدموا برشا. Une généralisation اش معناتها؟ ال n هذيك نجم تكون 1. تنجم تكون 2، تنجم تكون 3. Exemple, l'argent, l'ion argent Ag+, n égale à 1. L'ion Cu, Cu2+, n égale à 2. L'ion aluminium Al3+, n égale à 3. هما باش نحكي معاك بصراحه، معناتها موجود ال Al3+ في les applications، لكن تقريبا la majorité، ما نقولش الكل، majorité des applications n égale 2، معناتها les ions يكونوا chargés deux fois plus. باهي، نواصلوا. اي كيفاش نصوروا عاد ال schéma؟ لحظه برك، نرجع بيك شويه. هاي ركز على مليح. تفهمنا نحن في ال schéma شو تحط في ال schéma؟ حط par exemple باش نحطوا M1 من الاول على اليسار، نحطوا M1 على اليسار وال lame نتاعو elle est plongée dans solution de qui contient les ions M1 N+. مانيش فيه N 2، مانيش فيه 1 3. باهي، هذاك زوج خطوط هذوكم تشوف فيهم، هذاك ال pont salin. باهي، بالك من الغلطات اللي يعملوا فيهم تلامذه، راه بصراحه يعمل غلطات كبيره برشا. ال bécher ما يحطلكش الخط هذا. كي تسال الخط هذاك في l'examen، معناتها عباره ما فماش solution من اللوطه. Attention الحكايه دي. ويلزم ال pont salin يغطس في ال deux solutions، ما يجيش تحط الفوق. يا اخي الفوق كيف باش يتحركوا les ions؟ Donc ما نستوش الخط هذا. زاد بالنسبه ال schéma اللي بجنبه، voilà، لازم يكون immergé، voilà، لازم حتى partiellement immergé، لا ما يقلقش. شوف، نمشيو ال schéma اللي بجنبه الثاني. شنو الفرق هنا؟ Juste قلبت لكم les positions، les couples، اللي كان على اليسار حطيته على اليمين والعكس صحيح. باهي، ما تصورش برشا سالوني، قالوا est-ce qu'il est utile معناتها باش نصوروا ال circuit extérieur؟ شو معناتها ال circuit extérieur؟ لكن l'ampèremètre ولا ال résistor ولا lampe اللي عملناها قبيلي ماهوش utile. بس احنا ال schéma نتاعنا لازم يكون هكا، يكفي تصور deux lames plongées dans les deux solutions et tu relis les deux solutions par un pont salin. والسلام عليكم. كيف كيف منا نفس الحكايه. باهي، هذا ال schéma. باش تعداو تو لل symbole، هذوما حاجات intéressantes راهو. باهي، باش نقرا لكم منيح ونفسر لك في mesure باش تربحوا وقت. Donc كيفاش نكتبوا ال symbole؟ قال لك on écrit à gauche le symbole. نبداو ال symbole على اليسار. باهي، قال لك نكتبوا le métal de la lame à gauche. قال لك نبداو باش نبداو بهذا، هذا الاولاني نبداو به. معناتها كيف نكتب ال symbole، اول حاجه نكتبها هي ال métal نتاع ال lame à gauche اللي هو شكون هو؟ M1. شنو تفهمون؟ ومن بعد شنو نعمل؟ قال لك séparer de l'ion correspondant par un trait. تحط خط، ها الخط، والخط هذاك لازم يكون ماهوش معوج. ومن بعد الخط هذاك اش تحط؟ تحط l'ion تاعو، l'ion تاع M1. لا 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 لا، شنو valeur؟ خط خطي مش معوج، معناتها المقصود به الخط هذاك نقصد ماهوش خط نتاع couple redox، مش couple redox هو، خاطر couple redox زي ما العكس، معناتها Zn 2 plus Zn، ما نكتبوش M1 M1 plus، juste باش نفرقوا ما بين ال forme atomique وال forme ionique. باهي، قالك تحط من الاول، نعاود الفكره تفهمني خاطر كش نعملوا برشا exemples ات. Donc قالك اول حاجه تحط ال métal اللي هو على اليسار. برشا برشا تلامذه دخلوا بعضهم يسار ويمين. لا، اللي تشوف فيه انت يسار هذاك يسار، voilà، يسارك انت ويمينك انت، voilà. Donc ما تدخلوش فيها بعض الامور هذه. اللي تشوف فيه يسار هذاك هو، حط يديك هذاك يسار ويمين. باهي، قلنا نبداو الساعه premier lieu، تحط من الاول M1، تحط اللي هو على اليسار. اشكون هو ال métal اللي على اليسار؟ هو M1 هكا M1 ومن بعد من M1 تحط تعمل خط تحط M1 n plus ومن بعد on représente le pont salin par deux traits parallèles. ال pont salin تصوروا زوج خطوط parallèles ومن بعد شو تعمل؟ Le symbole de l'ion métallique بعد أزرة ترتيب أزرة ترتيب أزرة نحطوا M1 tiret M1 n plus ومن بعد نحطوا deux traits parallèles تاع ال pont salin ومن بعد نحطوا هذا M2 n plus ومن بعد M2. Voilà هاو ال symbole انا نعاود لكم شويه مثال. شوف نحطوا M1 اللي هو على اليسار نحطوا هو الاولاني نعملوا خط ونحطوا l'ion تاعو ومن بعد نحطوا زوج خطوط. شنو هما الخطوط هذوك؟ هذوك من ال pont salin ومن بعد l'ion ومن بعد نكملوا ب métal اللي هو على اليمين. معناتها يلزمني نغزر مليح يلزمني M1 و M2 هذوكم les deux métaux يلزم يكونوا كيما في ال schéma كيما نلقاهم في ال symbole. يلزمني نحترم اللي هو à gauche واللي هو à droite. شوف شوف انت هنا شكون à gauche؟ M1. يلزمني في ال symbole نلقى M1 à gauche. شكون على اليمين؟ M2. يلزمني نلقى M2 على اليمين في ال symbole. باهي ترى نمشيو مش مشكل ترى نزيد نعاود نمشيو للاخرى. ترى ال symbole ال schéma اللي بجنبه ترى ال schéma اللي بجنبه. شوف ركز معي شوي. هنا ال métal اللي على اليسار شكون؟ M2. هاكا بديت ب M2. ال métal بعد M2 شو نكتب؟ نكتب l'ion تاعو ها هاك M2 n plus. طب بعد نحكيو على concentration بعد نحكيو على امتى يلزمك تحط soit c'est 1 soit c'est 2 ماهيش intéressant. طب بعد نفهمو l'influence de la concentration. Juste هذه normalement راهي c'est 2. باهي غادي c'est 1. باهي M2 n plus pont salin que deux traits ومن بعد M1 n plus M1. معناتها نبدا ب M2 اللي هو على اليسار ونكمل ب M1 اللي هو على اليمين ما بيناتهم pont salin ونحط les ions. باهي باش نعملوا exemples ان شاء الله تفهمون. Donc هذايا ال schéma عندي برشا réclamations باهين. عندي اونس جلاسي قالت بالطبيعه باش نحلك الميكرو بربي لحظه بركه لحظه نبداو الساعه اونس. قالت حاجه كبيره برشا، قالت ما يهمناش ال sens de courant، يعني ال schéma وال symbole ما يعطونيش فكره على ال sens. صحيت صحيت وهذيك باش نقولها بعد شويه. Déjà انت عطيتي l'information كبيره برشا. كي تصور ال symbole وال schéma ما عندهمش علاقه. اني lame qui a perdu des électrons واني lame qui a معناتها capté des électrons، معناتها اني وقعت فيها l'oxydation واني وقعت فيها réduction. فهمت؟ ما عنديش حتى معناتها ما ال schéma وال symbole ما يهمهمش شكون le plus شكون le moins. بعد شوي نشوفوا بالطبيعه، مازلنا ما وصلناش ال FEM. واضح؟ Donc ان شاء الله الفكرة وضحت. شكون هذا يعطاني المعلومه؟ انس، هي فكرة صحيحه. Donc ال choix نتاع ال symbole ما عنده حتى معلومة على ال réaction اللي باش تقع. Juste c'est une représentation، نسميها une représentation de la pile. Elle est soit par un schéma, soit par un symbole. ياسين، ياسين. راني جايك. اه، c'est bon. صباح الخير، راك حليت الميكرو، عندك حاجه؟ تفضل. اي ميرسي، انا ما قبيل ما حبيت نسال، c'est bon. اه تفضل مساج، تفضل. اي c'est bon، c'est bon، جاوبت عليها الفاز. اه باهي، عايشك، باهي. بربي لحظة، قلت لنا réaction ب flèche واحدة، صحيح. انا قديك قلت هذيك réaction spontanée ب flèche واحدة، فهمت؟ انا تو تتعدى ثالث حاجة اللي هي l'équation chimique associée. تو بعد l'équation associée تفهم شو الفرق. باهي مسيو، كي يعطيك ال circuit تنجم تعرف ال sens de courant. اي، ال sens de courant باش نعرفه يلزمني نعرف ال borne plus وال borne moins، خاطر ال courant il va circuler de la borne plus vers la borne moins. كيفاش نفرقوا ما بيناتهم؟ لحظة بركة وجايك في التفريق ما بين ال réaction spontanée. لحظة بركة وجايك، خلينا نكملوا الساعة ال partie هذيا، ومن بعد هذه تولي تفرق بكدا بكدا ان شاء الله. باهي، شوف اخر حاجة في ال représentation، ركز معايا، ركز معايا مليح تو. L'équation chimique associée. باهي، تو تسمعني مليح باش تفهم شو الفرق. Équation chimique associée, elle est écrite de sorte que chaque réducteur doit être du même côté dans l'équation chimique et dans la représentation de la pile. شو معناتها الكلام هذا؟ هي بقت لي كيفاش نعرفوا شكون l'oxydant؟ بالطبيعة هنا يلزمك تعرف كما قلت، هو جايكم لحظة بركه، كيفاش نعرف ال plus نتاعي وال moins. تو ال Zn قبليك هو qui a perdu des électrons، donc ال Zn c'est un réducteur، و Cu2+ a capté les électrons، c'est un oxydant. بالنسبة les piles الاخرين باش نعملوا quelques exemples. لحظة برك. باهي، راهو ال double flèche هذه، اسمعوني بشوي بشوي، نبقى نفسر لكم الصعب شوي بشوي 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 بشوي. L'équation chimique associée, elle est écrite de sorte que chaque réducteur معناتها les métal هذوما M1 M2 M1 و M2 لازم يكون du même côté، droite ou gauche، dans l'équation représentation. اش معناتها؟ اول حاجة في الباك يقول لك اعطيني l'équation associée، يلزمك obligatoirement تحط la double flèche. Réaction spontanée اللي حكينا عليها قبل شوي تنجم تكون هي ال sens direct تاع l'associée، كيما تنجم تكون هي ال sens inverse. باهي، تو بعد نعلمك كيفاش تعرف est-ce que هي ال sens direct ولا ال sens inverse. اول حاجة تتعلمها تو الساعة هذه، نكملوا حتى شيء. كيفاش نعمل ال schéma؟ واضح، سهل برشا، métal dans une solution. باهي، كيفاش نعملوا؟ تبعني مليح ال symbole. انت شكون هو ال métal على اليسار؟ M1، تحط M1 على اليسار. شكون هو ال métal على اليمين؟ M2، تحط M2 على اليمين. تحط la double flèche وتكمل بليونات، بالطبيعة M1 بجنبه M2 N plus. باش نوصل كاب ربي يسلم، ما وصلناش، مازلنا في partie. باهي، بالنسبة ال représentation الثانيه، M2 plus M1 N plus تعطي M2 N plus plus M1. هذه ال double flèche exigée، معناتها ما تنجمش ما تحطش ال double flèche، تاخذ zéro في الباك. يقول لك اعطيني l'équation de la réaction chimique associée، لازم تكون obligatoirement double flèche. ما عندهاش علاقة بالموضوع ال limité هذيك بتاع اول عام. Ça, c'est une représentation. شنو السؤال اللي يطلب منك تكتب l'équation spontanée؟ Voilà السؤال اللي قلته انت، اكتب l'équation bilan ولا اكتب l'équation de la réaction spontanée. نفس الفكره بالضبط. كي يجيك الباك يقول لك اكتب l'équation de réaction spontanée، هي نفسها l'équation bilan. باش تاخذ flèche من les deux flèches. باهي، انا شنو نعمل تو؟ Je passe à quelques exemples. نعطيك مره symbole ومره نعطيك équation associée، كل مره نعطيك حاجه وانت تكمل البقيه. يا ياسين ما وصلتش الاو، يا ياسين ما وصلتش الاو، كي نوصلوا نحكيو بعد شويه. باهي، نبداو quelques exemples. باش نعملوا exemple، نعطيكم انا symbole ولا العكس ونعطيكم l'équation انتم تطلعوا البقيه. Par exemple, on va choisir Donc, je vous donne نعطيكم ال symbole en premier lieu. Par exemple, je choisis par exemple COSN, par exemple, أنا باش نحط CO, exemple 1, CO, CO2 plus de concentration C1, pense à la SN2 plus C2 SN. هذا symbole. النجم ال symbole هذا شو نعمل؟ نصور ال schéma. كيف ال schéma؟ كان نحب نعمل schéma، ال schéma سهل برشا. Donc نحط les deux compartiments تاعي، يعني كل compartiment يتسمى deux demi-piles. Donc les deux compartiments، ها les deux lames تاعي، les deux solutions reliées par un pont salin. Voilà. به شو لازم نحترم هنا؟ لا لا، CO هذا الكوبالت يا مازن، مبروك سامحني، ماهوش هذاك Cu قبل، هذاك كوبالت. باش شوف شكون على اليمين SN، نحط SN، شكون على اليسار CO، نحط CO. من اللوطه شفهم SN plongé dans une solution de SN2+. ما عطاكش ال concentration، تحط C2 ولا C1. باهي، CO plongé dans une solution de CO2+ de concentration C1. À ne pas oublier que ça, c'est un pont salin. Voilà, هذاك ال schéma. باهي، طلب مني تو باش نعمل له équation associée. كيفاش نعمل l'équation associée؟ لازم تكون اول حاجه نعملها في الباك هي la double flèche، اول حاجه نحط. به شكون هو ال métal اللي على اليسار؟ ال métal اللي على اليسار هو CO، نحط CO. شكون هو ال métal اللي على اليمين؟ هو SN، نحط SN. بالطبيعه CO plus SN deux plus يعطي CO deux plus plus SN. ان شاء الله فهمتوا الفكره هكذا. نعطيك exemple ثاني، exemple 2. بالطبيعه ال pile هذه c'est une pile de type Daniell، ماهيش pile Daniell، type Daniell. باهي، في ال pile ناخذ exemple اخر نتاع pile، par exemple. Pb ال plomb exemple لحظة. ناخذ ال plomb وال cuivre مش مشكل. باهي نختاروا par exemple ال plomb وال cuivre. هذا مش مشكل. بار Zn وال plomb. بار Zn plus Pb deux plus donne Zn deux plus Pb هو ال plomb. الهيدروجين خليه بعد راهو هذيك معناتها juste l'électrode de référence اللي عملناها ال coupe de référence électrode normale hydrogène هذيك اخر حاجه. فما شكون يحب يتكلم هذول الهام خدمتها كلمه بربي. تفضل هام. مسيو باش نعطيك ال بس اعطيني تاع هذه اعطيني ال symbole. باهي نبدو بال دي Zn trait Zn trait خط وبالك يكونوا معوج في ال examen واصل Zn deux plus اي deux traits. لا قبل حتى في الباك حتى ما عطاكش ال concentration تحط له par exemple C 1 فهمتني؟ تخليه Zn deux plus من غير concentration لازم راهو حتى لو كان هو ما قالكش معناتها في ال examen رانا معناتها عندك deux concentrations انت تحط له C C prime c'est un choix. كملوا deux traits اي Pb deux plus voilà C 2 concentration par exemple C prime ولا C 2 Pb. Pb. Voilà donc انا عطيتكم équation associée انتم عملتوا لي بالطبيعه ال schéma يعطيك الصحه. عملتوا لي ال symbole عطيتوني ال symbole voilà. انا ما سيش نعمل exemple لازم les exemples voilà نتعداو partie بعد هذا بالله نصور كان فهمتوا نجموا تعداوه. اللي عنده سؤال يتفضل بالطبيعة قبل ما نتعدى. نواصل هذولي نجم نواصلوا؟ وانتو فهمتوا باهي. تو باش نتعداو لحاجة بصراحة واصل voilà. باش نتعداو حاجة مهمة برشا بصراحة. voilà أمريكي. voilà. الحاجة دي باش تقراوها تو هي intéressante خاطر برشا يسألوا فيا. كيفاش نعرف ال sens تاع ال courant؟ كيفاش نعرف شكون le plus شكون le moins؟ كيفاش نعرف نعمل l'équation spontanée؟ تو يلزمك تفهم، تو يلزمك تفهم. معناتها يلزمك تركز معايا منيح باش تنجم تتعلم تخدم les applications. تو prochainement كان فهمت ال principe اخدم على روحك. ما عادش عندك مشكل. juste تركز معايا تو بربي. بسم الله. اي سيدي خاطر ال partie هذه هي ال partie المهمه في ال chapitre وديما راني قاعد نخدم معاكم من الاول. حكينا شويه على ال pile هذيك دانيال ومن بعد خرجنا pile de type Daniell ومن بعد تعديت les symboles représentation d'une pile par un symbole ou un schéma ou une équation associée. تو باش نتعداو qu'on appelle حتى هذه نجمو نسميها représentation مش مشكله. On va passer à qu'on appelle la FEM d'une pile. بصراحه elle est très importante الناس كنت تركز معايا شويه. ال définition تاعها la FEM هذه قريناها عام deuxième année. وقت نقولوا la FEM d'une pile c'est sa tension à vide. معناتها وقتها في ال deuxième année باش نحسبوا ال FEM نقول لكم نقولوا ناخذوا ال pile ونركبوا ال voltmètre وقت ال pile مش تفونكسيوني. نركبوا هذيك تسمى FEM. Et c'est la tension à vide وقت ال pile نتاعنا ne fonctionne pas. باهي شنو التعريف نتاعها تو هنا؟ La force électromotrice FEM notée E est la différence de potentiel. هي mot tension في ال physique هي c'est une différence de potentiel. C'est la différence de potentiel électrique entre La borne droite de la pile et sa borne gauche. مو ال pile عندها deux lames هذوكم، واحدة borne droite، واحدة borne gauche. قال لك ال E, par définition, c'est une convention طبيعة، هي le potentiel de la borne droite moins le potentiel de la borne gauche. E, il y a potentiel de droite moins potentiel de gauche. Ben, les potentiels هذوما juste معناتها on va utiliser ال signe نتاع ال E. طبعا هذيك ال formule, on va pas calculer E à partir de cette formule là. Juste ال valeur اللي باش تعطينا E. ال E باش نقيسها ب voltmètre. اما عطاك شرط، قال لك يلزم ال pile ne débite pas aucun courant، معناتها يلزم ال circuit يكون ouvert، مش معناتها تركب ال pile، معناتها ال pile نتاعك تفونكسيوني وانت ركبت ال voltmètre تحب تقيس E. لا، ما تقيس هكاك، تقيس tension اللي ماهيش E. لا لا، باش تقيس E يلزم votre circuit doit être ouvert، معناتها ال pile نتاعك ne débite pas un courant، يعني ما فماش حركه نتاع des électrons. باهي، par définition, le E, il y a potentiel de la borne droite moins potentiel de la borne gauche. قلت لك شنو نعملوا بها ال E هذه؟ ال E هذه ال signe نتاع ال E، تو باش نركز على ال signe نتاعها. ال signe نتاع ال E ينجم نطلعوا به شكون le plus وشكون le moins. يعني انا par exemple عندي pile، ما نعرفش شكون فيهم باش تصير oxydation وشكون باش تصير réduction، مش عارف حتى شيء. بال E، بال voltmètre، كي تركب voltmètre، بال signe نتاع ال E تنجم تعرف شكون ال borne plus وال borne moins. كيفاش؟ باش نوريكم مليح، هيا ركز معايا مليح في l'étape باش نقولها تو. باهي، soit la pile définie par la réaction هذيك associée, l'équation associée، هاني double flèche، وخذيت بالطبيعه deux métaux dans le cas général. Ça, c'est l'équation associée de la pile. باهي، لا اله الا الله محمد رسول الله. هاي سيدي، نبداو نشوفوا شنو هي l'utilité نتاع ال E هذيا. نبداو، اذا E positif، صح؟ قبل كل شيء ال E تكتب، سامحني بالله لحظه، خلينا نعطيك بس نابليكيو ال relation اللي قلت عليها تو. باهي، à quoi égale E dans ce cas جماعة؟ ترى شكون يكتب لي ال E ترى، ولا حاب يتكلم محل الميكرو؟ ال E à quoi égale في ال cas تاع représentation تاع ال pile عطيكم هنا E، نعطيكم الكلمة النور، نور، لحظة، مش مشكلة، نعطيه النور، تفضل. هي نور. هي VB عسلامة، هي VBN 2 moins VBN 1, non? Voilà، هي potentiel كما قلت انت، potentiel de la borne droite. شكون هي droite؟ Droite هي M2. M2. Potentiel de la borne de M2 moins potentiel de la borne de M1. M1. هي V de droite moins V de gauche. Voilà. شنو هي VB؟ هي فما شكون سالني قال لي شنو هو ال VB؟ هو ال potentiel، خاطر في ال physique راهو ال tension, c'est une différence de potentiel. كان حتى عملناها في ال champ électrique نام قبل، راه ال tension est une différence de potentiel. باهي، E égale VB de M2 moins V de M1. تو استبدلت مليح، انت عندك في الباك مثلا جاتك pile هاك فيها M1 و M2 هذوكم Cu, Zn, c'est dans le cas général. باهي، نبداو الساعه، اذا انت E نتاعك est positif، اذا انت مثلا قست بال voltmètre. ال valeur de E لقيت E positif. اش معناتها E positif؟ معناتها V2BM2 moins VBM1 est positif. مش معناتها الكلام هذا، معناتها ال potentiel نتاع M2 اكبر من ال potentiel نتاع ال lame M1. بالطريقه هذيك شو نفهم انا؟ ال lame M2 عندها اكبر potentiel هكا ولا؟ يعني ال lame M2 ما تنجم تكون كان هي ال positif خاطر هي عندها اكبر potentiel. فهمت l'utilité تاع ال E؟ يعني انت il suffit عرفت ال signe نتاع ال E، يعني ال potentiel نتاع M2 اكبر potentiel نتاع M1. يعني voilà، يعني M2 هو ال pôle positif. Voilà، هذه c'est une conclusion. معناتها M2 est la borne positive et M1 est la borne négative. Et M1 est la borne négative. باهي، اي سيدي، شنو يعاونوني هذوما كي نعرف انا M2 هي plus و M1 هي ال moins؟ فاش شنو يعاوني فاش؟ شوف، réaction directe باهيه باش نعملها comme déduction كما قالت صاحبتكم. هاي M2 réducteur، M1 oxydant، plus ou moins sens de courant. باهي، صحيت، نجم نعرف ال sens de courant، يعطيك الصح. ال sens de courant منين؟ من M2 ل M1، خاطر هو ال sens de courant منين؟ من ال plus لل moins، هكا صحيح؟ باهي، ال courant من ال plus لل moins و les électrons منين؟ من ال point من ال moins لل plus. يعني les électrons باش يمشيو من M1 ل M2 alors que le courant من M2 ل M1. فكره اخرى، فما حاجه اخرى P و K، ماذا بينا ال P و K نحكيو عليهم بعد شويه. عايشكم بعد شويه نحكيو على ال P و K، مازال عندنا وقت خاطر بدينا مأخر شويه، حاجه تكنيك على غالب. باهي، donc هنا نرجع للفكره نتاعي باش نواصل خدمتي. يعني au cours de la réaction، هنا اش لازمك تفهم تو؟ Il y a formation d'un dépôt، voilà، هذه كلمة كبيرة برشا، sur la lame M2. ها كلام كبير برشا اللي قلته انا. علاش؟ خاطر lame M2 هي ال borne positive. فهمنا قبل شويه في ال borne positive تقع une réduction، يعني لازم نلقى un dépôt على ال lame تاع M2. يعاوني كلام كبير برشا هذايا راه. ايه، شو نجم نكتب؟ معناتها نجم نكتب الي بالطبيعه dépôt على ال lame de M2 و lame نتاع M1 اللي هي ال borne négative باش تقع فيها une oxydation، معناتها ال lame هذيك s'amincit ونقولوا il y a dégradation de la lame. Et dégradation de la lame M1. Dégradation معناتها oxydation. لا لا لا، أنا قلت si E positif. فهمت شنو نقصد؟ معناتها si E positif، هذا الموضوع الأول. Donc مازلت بعد شوية تعدل E négatif. ترى نكتبوا l'équation de la réaction. ترى عندنا سا M1 وقعت له oxydation. C'est une oxydation au niveau de la lame de M2. اما لازم يكون ال n نفسه. معناتها اذا زوز 2 plus ولا زوز 3 plus، ما نلقاش واحده 3 plus والاخرى 2 plus، لا ما تجيش. نحن في ال programme تاعنا réduction كي نجمعوهم اشنو نلقاو؟ نلقاو M1 plus M2 N plus flèche بركه. Voilà، هنا الفرق، هنا لازمك تركز معايا شويه تو. M2 M1 N plus plus M2. باهي اي سيدي، نرجع بكم شويه السطر الفوقاني. هذه شنو اللي عملتها انا تو؟ هذه تسمى équation de la réaction spontanée. يعني كان نرجع شويه لفوق، l'équation اللي عملناها double flèche قبل شويه، هذه هاي هذيك équation associée، هذيك c'est une représentation de la pile. باهي، كي انت E طلعت لك positif، تركز معايا مليح، l'équation معناتها ال sens هذه associée اللي عندك انت. كي لقينا، كي هو قصنا بالفولتمتر لقينا E positif، ترى اش لقينا؟ لقينا M1 plus M2 N plus يعطي M1 N plus plus M2، يعني يظهر لي هو ال sens direct. يعني ناخذوها comme résultat حتى نتفهم فيها من تو. كي تلقى في l'examen E positif، معناتها potentiel نتاع ال droite اكبر potentiel نتاع ال gauche. كيفاش عرفنا لي M1 صارت له oxydation؟ خاطر M1 هو ال bord négatif. في ال bord négatif c'est l'oxydation، خاطر ال bord négatif هي qui va perdre les électrons. نورشين، ان شاء الله يكون كلامي واضح. Donc ديما تعلم في ال bord négatif تقع oxydation، وفي ال bord positif تقع réduction. واضح؟ باهي، الكلام الكبير قلته تو، انا قلت انت من الاول عملت équation associée. باهي، عملت l'équation، خدمت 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 خدمت، كاتب بعد l'équation تاع معناتها بال signe تاع ال E طلعت l'équation de la réaction spontanée. اش لقيتها هاي؟ لقيتها هي ال directe تاع l'associée. نولي انا نعتبر هذه un résultat de cours. كي تلقى ال E positif، ال sens تاع réaction spontanée اللي هي flèche واحده، اللي هي ال somme تاع l'oxydation وال réduction، يلزمها تكون ال sens direct de l'associée. نمشيو لامين. Voilà امين، يا امين ينجم هو يقول لك ال signe نتاع E est-ce que هو positif ولا négatif. ينجم فما calcul بال E تنعملوا له بعد شويه، نوصلوا ان شاء الله. مازلنا راه باش نزيدوا شويه وقت خاطر بدينا مخرا. Donc هنا ال signe نتاع ال E ينجم هو فما calcul بعد شويه نتعلموه بال E، sinon ينجم هو معناتها يعطيك ال valeur حاضره. تو on suppose تو مازلنا في ال cas اللي هو باش يعطينا ال valeur de E، معناتها باش يعطيني ال signe de E. وينجم يقول لك ال bord le plus صحيح، ونجم يقول لك زاد ال courant circule منين زاد، حتى هذوما كل معلومات يعاونونا به. معناتها اتفقوا على حاجه مان، وهذا résultat كبير برشا. كي انت تلقى ال E positif، l'équation هذا، notez bien ce résultat، l'équation de la réaction spontanée et le sens direct de l'équation associée. نجمو دي ناخذها comme résultat de cours. معناتها نولي انا في l'examen باش نعمل réaction spontanée، كان قال لي اعمل demi-équation، معناتها demi-équation، اعمل oxydation و réduction، نعمل من اثنين ونجمع. Sinon نقول له E positif وناخذ direct على l'associé. باهي، نمشيو لل cas الثاني تو. ال cas الثاني شنو؟ Si E est négatif. شو معناتها الكلام هذا؟ معناتها ال potentiel نتاع ال droite، نرجع بكم droite، هو ال M2. Potentiel de la borne de M2 اصغر من potentiel de la borne M1. فهمت؟ شو معناتها الكلام هذا؟ معناتها M2 هي ال moins و M1 هي ال plus. هاي فاش ينفعنا هذا ال moins وال plus؟ ال courant باش يمشي من M1 ل M2، les électrons باش يمشيو من M2 ل M1. معناتها il suffit ال signe نتاع ال E راهو ظهر il est très intéressant راه. باهي، اي شنو يصير توا؟ ترى بعض au niveau de ترى نمشيو lame M2. Lame M2 هي ال moins، ال moins تقع فيها oxydation، donc M2 يعطي M2 n plus plus un électron و M1 n plus plus un électron يعطي M1. ونجمع، donc شنو نلقى؟ M2 plus M1 n plus donne M2 n plus plus M1. Voilà. يظهر لي كان تلاحظوا مليحا ما نقولوش يعيشك، ما نقولوش voilà هو فما M1 هذه بالطبيعه oxydation في ال M2 وال M2 M1 n plus باش تقول réduction. عايشك بربي ما نقولوش l'équation dans le sens indirect، ما نقولوش indirect، نقولوا sens inverse. كلمه indirect نقولوا sens direct ولا inverse. Sens indirect بربي لا. باهي، واضحه اللي هي باش تكون sens inverse. هذيا معناتها في ال cas هذايا ناخذها comme généralisation l'équation de la réaction spontanée. Spontanée. خد بالك راهو ساعات في الباك راني جاك يسيب ساعة في plus réducteur، راهو plus réducteur يلزم ال partie اللي من بعد هذيا ما وصلتش عايشك. L'équation de réaction spontanée est le sens inverse de l'équation associée. Sens inverse de l'équation associée. وهذوما اش قلت انا؟ قلت باش تعمل l'équation de réaction spontanée فما deux méthodes. يا تعمل l'oxydation و réduction، هكا l'oxydation في ال moins و réduction في ال borne plus ونجمع، ولا كان E positif ناخذ ال sens direct نتاع l'associé، كان E négatif ناخذ ال sens inverse. نكونوا فهمتوني. باش نعطيكم exemple بسيط ونتعداوه. Exemple ناخذ par exemple une pile ونعطيك ال E نتاعها. باش نعطيك ال pile هذه deux symboles. باش نعطيك ال pile هذه deux symboles Pb، Pb2+. De concentration. C1 شفنا في ال valeur Fe deux plus C2 Fe. باهي، اول حاجه نبداو بشويه بشويه. باش نعطيكم ال E نتاعها. ال E لقينا ال E égale moins 0,27 volts. Exemple. باهي، مطلوب منك حاجتين. اول حاجه تكتب لي طلع لي شكون plus شكون moins باش نكتب l'équation associée. ترى شنو هي l'équation associée؟ L'équation chimique associée اللي هي لازم تكون en double flèche، نحطوا منها Pb كما تفاهمنا ومنها Fe كما تفاهمنا، نحترم بلايص ال Pb وال Fe في ال symbole Pb plus Fe plus Pb deux plus plus Fe. باهي، هذه l'équation chimique associée. ال E كيفاش تكتب ال E؟ هي potentiel de la borne droite، ال droite هي Fe، moins potentiel de la borne gauche اللي هي Pb، هي négatif. يعني ال potentiel نتاع Fe اصغر من ال potentiel نتاع ال Pb، يعني Fe هو ال moins وال Pb هو ال plus. باهي، كي نجي نكتبو l'équation de la réaction spontanée، ما يسالش نعطيو الكلمة الهام. ما نعرفش est-ce que جاوبت انا الهام، الله غالب. تفضل الهام. تفضل. نشوف نعطي l'équation demi. L'équation spontanée. تاع Fe Pb donne Pb deux plus plus deux électrons. علاش؟ قلت بالك راهو Pb هي ال borne plus، في ال borne plus تلقى réduction. لا فهمتني؟ لا مسيو. شوف شوف شوف، في ال borne moins تلقى oxydation. كي يقولوا oxydation معناتها passage في ال cas هذايا من l'état métal، كان métal atome معناتها يولي ايون. شوف هاي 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 هذاك Pb، هذا Fe Pb Fe يا ربي. انت اش قلت لي؟ انت اش قلت لي؟ عاود لي. انت قلت لي ال Pb يولي Pb deux plus plus deux électrons، هكا ولا؟ Alors العكس، Fe هو شو تصير له oxydation، باش يعطيك Fe deux plus plus deux électrons، alors que Pb deux plus هو ال plus plus deux électrons يعطيك Pb. يعطيك Pb. هكا ولا؟ كي نلقاو ال bilan، ترى كي نعملو ال bilan نلقاو Fe plus Pb deux plus flèche بركه Fe deux flèche واحده Fe deux plus plus Pb. Voilà l'équation تاعنا en une seule flèche، هي كثبت منيحه تتلقاها عكس l'associée. العكس هاي. نتصور تكون واضحه. نعطيكم كلمه الجواهر. Oui، عسلامة. صباح الخير. مسيو باش نسألك est-ce que لازم نعملهم les équations هذوما ولا طول résultat de cours، معناها مثلا لقيتها négatif طول نكتب inverse؟ Voilà، ça dépend انت والسؤال. كان قال لك انت في l'examen عمل لي les deux demi-équations، قد تقول لك هو يكتب لي transformation في كل demi-pile وقعت، فهمت؟ كان قال لك اعمل لي transformation كل وحده اعمل له. Sinon تنجم تقول puisque E négatif, directement تكتبها له E négatif, l'équation de la réaction spontanée est le sens inverse de l'équation associée. ونكتبها باهي، d'accord. طول اكتب له l'équation طول، اما اكتب له rédaction، قول له E négatif, donc l'équation de la réaction spontanée est le sens inverse de l'équation associée. واضح monsieur، باهي، merci. شكرا. Voilà, on passe توا ال partie اللي بعد. عنده سؤال نجم راهو يتفضل، كان فهمش حاجه نقول له. هي صاحبتكم لخصت لكم كل شيء. سالتني سؤال باهي برشا، قالت لي تو انت تعرف E négatif، انت علاش ماشي تطلع في ال moins وال plus وماشي تعمل لي في les deux équations هذوما، les deux demi-équations؟ كيما هو قول l'équation de la réaction spontanée هي sens inverse de l'associée، كلامها صحيح. اما انا قلت لك ينجم زاد يسلك في l'examen، بالطبيعه ديما spontanée flèche بركه، ينجم يسلك في l'examen يقول لك اعمل لي l'oxydation، اعمل لي réduction، واعمل bilan. باهي، نواصلوا ال partie اللي بعد. باهي، ال partie اللي بعد influence des concentrations sur la FEM de la pile. باهي، عطيتكم pile، حطيت Zn، بالطبيعه ال pile هذه pile Daniell. حتى ال partie هذه intéressante برشا، ركزوا معنا. هذه pile Daniell، اش حطيت على اليسار؟ حطيت الزانج، وعلى اليمين معناتها couple اللي فيه زانج، والاخر Cu2+. هنا رد بالك، حطيت les concentrations، واحده C1 والاخرى C2. كتبت لكم l'équation associée. ما نتصورش انا تو عندكم مشكله في كتيبه l'équation associée، déjà هاكي double flèche associée، واني احترمت ال Zn على اليسار واحترمت ال métal Cu على اليمين. ديما راهو باش تطلع ال sens، سامحني، كتيبه l'équation، راك اللي يعطيك indication هو ال métal، ما يهمنيش في l'ion، ليونات هذوما ما يعنيوني شيء في كتيبه l'équation chimique associée، اللي يهمني بلاصه les métaux. باهي، ال FEM هي potentiel de la borne de Cu vers moins le potentiel de borne de Zn، logique على الاخر، هي potentiel de la borne droite moins potentiel de la borne gauche. نمشيو تو الحاجه الاخرى، ال pi. باهي، ال pi تعرفوا الكل، ال fonction de concentration pi هي normalement ال pi تكتبها هكا، ال fonction de concentration. Donc juste نكتبوا نحن مثلا نكتبوا هكا قبل Zn2+ fois Cu. بالطبيعه الحمد لله هما déjà les coefficients تاعهم الكل 1، ما عندناش معناتها puissance، sur Zn fois Cu2+. باهي، فما حاجه كنا سميناها في classe la fonction usuelle. خاطر هذوما sont des solides، ال concentration تاعهم ما تبدلش. في ال fonction usuelle de concentration pi ما نكتبوهمش les solides هذوما، يتنحاو، معناتها نعوضوا ال concentration تاعهم بواحد، فهمت؟ معناتها ال solide من غير ما تكتبوا في fonction، voilà، نعوضوهم les concentrations ب 1 في ال fonction usuelle، معناتها عباره مش موجودين. يعني كي تجي تكتب pi اوف، فسختي كل شيء. Voilà. مش نخليها هذه، juste je simplifie par Cu et معناتها هذوما نكتبوهم شو كاو ها لا عاد. هي مش مشكلة، نرجعها هكا هو هكا على المشاكل. Donc c'est U جسام ما نحطهمش هكا هو. باهي. قلنا هنا ما نحطهمش هكا هو، معناتها juste ال pi هذوما اثنين ال Cu وال Zn ما يتحطوش في ال fonction usuelle de concentration. باهي. ال pi معناتها باش تكون ال pi باش تكتب Zn deux plus على Cu deux plus، هذوما قلنا ما نكتبوهمش. Zn deux plus على Cu deux plus معناتها ال pi باش تكون C1 divisé par C2 خاطر. باهي. وش هي الفكرة تو؟ لا لا، ال pi راهو وقت قريناها قبل ما نقراو loi d'action de masse. لا لا، ال pi راهو نستعملها باش نطلعوا بها ال sens، كيما ال modération، حتى ال modération نستعملها تطلع ال sens. نواصلوا باش نشوف الفكرة شنو هي تو. قلت à température constante on fait varier C1 و C2. كان لاحظتوا هنا ركبت en parallèle un millivoltmètre. ال millivoltmètre بالطبيعة pour mesurer la valeur de E، باش نقيس ال E ركبت un voltmètre. باهي، باش نقيس انا ال E، لكن شوف نعمل كل مرة نبدل C1 و C2، نبدل les valeurs نتاعهم، وكل ما نبدل ال valeur نتاعهم نقيس E بال voltmètre. يعني فهمتوا الفكرة؟ ان شاء الله فهمتوا. يعني كل مرة مو انا نحضر plusieurs solutions. يا اسلام يا اخي، ال pile هذه مش قاعدة تفونكسيوني، راه كي تحط فولتمتر ما تفونكسيونيش pile. كي تفونكسيوني تحط لك ال résistor ولا lampe ولا، فهمت؟ كي تحط فولتمتر هذه ما تفونكسيونيش pile راه. Donc ال voltmètre juste هكا circuit ouvert، هكا مش قاعدة تفونكسيوني ال pile نتاعك. هي ما تفونكسيوني ال pile ما تعملها circuit extérieur، و circuit لازم يكون فيه deux conducteurs معناتها. باهي، نواصلوا. قلت كل مرة باش نبدل C1 و C2، وكل ما نبدل C1 و C2 نقيس E. عملت لكم تابلو بالطبيعة، هنا عملت كيما نقولوا 5 essais، على كل essai لاحظت انا من الاول خديت C1 و C2 قد بعضهم. بالطبيعة في utilisation de la pile Daniell هذه عملناها l'expérience الاولى بالكل، خدينا les concentrations زوز 1، كاين ال E 1,103 فولت، وعاودتها مرة خديت C1 égale 1 و C2 01. باهي، وكل مرة نبدل les concentrations je calcule log de pi، log décimal. تي log de pi سهل برشا، هكا عندك C1 على C2، انت عندك ال pi égale C1 divisé par C2، donc نعمل log de pi، log de C1 divisé par C2، وكل مرة je calcule log de pi، معناتها je calcule log de pi، je mesure E à l'aide du voltmètre. عملت 5 essais. Qu'est-ce que j'ai remarqué؟ Que la valeur de E dépend de log de pi. يعني خاطر علاش قلت لك dépend de log de pi؟ خاطر تنجم تاخذ C1 و C2 زوز 01 01 و log de pi يقعد نفسه. هكا ولا؟ لاحظنا لي E يتغير حسب ال log de pi، معناتها حسب ال pi. يعني كي ناخذهم قد قد هنا، معناتها كي ناخذ C1 قد C2 مش لازم 1 1 0 1 0 1، هكا بدلنا في ال concentration، لاحظنا لي ال E ما تبدلش. يعني E dépend de pi، mathématiquement elle dépend de، elle est fonction de log de pi. شو عملنا؟ قلنا on va tracer la courbe E égale à f de log de pi. C'est log décimal. شو معناتها؟ باش نعملوا courbe E en fonction de log de pi. سامحوني. Tracer la courbe E égale à F de log de pi. بربي راهي ال pi نوصي عليه الموضوع هذا، راهو ال pi اللي نحكي عليها c'est ال pi relative à l'équation associée. راهو في درس ال pile ما نحكيو على ال pi كيف l'équation associée. فهمت؟ Pi relative à l'équation associée. باهي، كان تلاحظوا مليح تنجموا تصوروها وحدكم بالطبيعه في الدار، ما فيها حتى شيء. هاك عندك ال tableau de valeurs تنجم تصور. Juste انا عاونتكم شويه، j'ai représenté la courbe de E en fonction de log de pi. تلاحظوا الناس الكل اللي هي une fonction, une portion de droite affine ولا une fonction affine. معناتها E en fonction de log de pi est une droite affine. Juste انا خذيت les valeurs en millivolts باش تجيني courbe باهيه، وبديت بالالف بالنسبه l'échelle de E. J'ai représenté une courbe، ماهوش مشكل معناتها. باهي، تو باش نتعدى l'interprétation تاعي. L'interprétation باش نحاول نوصل ل l'expression de E. Interprétation. L'interprétation E égale à F de log de pi. برشا سالوا قالوا علاش تعمل في ال log؟ لو كان عملت E en fonction de pi ما تجيكش courbe معناتها المطلوبه، معناتها ما نجمش نطلع l'expression تاع ال E اللي حسيت بها انا. Donc E égale F de log de pi لاحظتوا الناس الكل اللي هي est une fonction affine. في ال maths كيفاش نكتبوا fonction affine؟ E égale A log de pi plus B. A log de pi plus B. B. A هي ال pente de la droite وال B هي l'ordonnée à l'origine. هذه ال B هاي. نبدا بشوي بشوي. ال valeur de A كيفاش نحسبوا ال valeur de A؟ هي droite affine، donc ناخذ deux points نحسبوا بهم ال A. Par exemple نعملوا EB moins EA، ناخذ deux points appartenant à droite, je calcule la pente. مش عارف ناخذوا حتى ال valeur. بالنسبه نحن نجم يفيريفاك عنده تابلو وعنده courbe، on va trouver la pente égale moins 0,03. ال A هي ال pente، on a trouvé que A égale moins 0,03. باهي، ال A طلعناها moins 0,03. اللي يحب يفيريفي يعمل pente، هكا عنده التابلو عنده ال courbe، صورت لكم كل شيء. Donc tu dois vérifier هي moins 0,03 باش نربحوا شويه وقت. باهي، ال B شنو هي ال B هذيك؟ ال B هي ذي ال point ذي في ال courbe. وهذا ال B. ونتست على ال courbe avec l'axe des ordonnées avec ال B. هكا ولا؟ باهي، كيفاش نطلع ال valeur de B؟ سهله برشا. وش هي الساعه signification تاع B؟ باهي، ال valeur de B تمثل B، c'est la valeur de E. أول حاجة خلينا نشوف ال valeur نتاعها قداش. Quand log de pi égale à 0، كي يقولوا log de pi égale à 0 معناتها pi égale à 1، معناتها C 1 قد C 2. باهي، ترى نمشيو التابلو خاطر لما ال cours ما يتضارب لازمك تكون عندك cours. نمشيو التابلو ترى حط log de pi égale zéro. ترى كي تحط log de pi égale zéro هذيك هي ال B. اللي هي 1, في ال cas هذايا ال B هي اللي هي ال B اللي هي 1,33 فولت. باهي ال B هذيك ال valeur de E اللي هي B اللي هي 1,103 فولت شو نسميها؟ Appelée FEM standard entre parenthèses normale de la pile. معناتها كان نرجع بكم ال courbe ال valeur هذيك نتاع E ال B هذيك نسميها E zéro هذيك. معناتها ال valeur هذه في ال tableau ال valeur particulière تسمى E zéro. سامحني ال zéro zéro فوق. تسمى E zéro نسميها FEM standard. شنو هو التعريف نتاعها؟ هي c'est la valeur de E، هي c'est la valeur de E lorsque pi égale 1. معناتها انت كي تاخذ pile وتاخذ les concentrations هذوكم تاع les deux solutions قد بعضهم وتركب voltmètre ال valeur de E indiquée هي تتسمى E zéro. Donc اذا عوضنا ال A وال B par sa valeur شوف شنو نلقاو. نرجع بكم ال pente moins 003 fois log de pi وال B سميناها E zéro. Voilà هذه اكثر هي تقريبا من les formules الوحيده تقريبا اللي في ال pile E égale E zéro moins 003 log de pi. بالطبيعه هذه pi باش نكتب لكم هنا باش ما تدخلوش بعضكم. Pi relative à l'équation associée. E0, de quoi dépend E0? لا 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 E0 تسمى FEM standard E, mais c'est pas E exponentiel. لا لا E0, le E0 هذيك dépend de la température ou dépend من le couple rédox اللي عندك. طبعا pour le couple rédox هذوما لقينا 1,103 volts par exemple. تو هذه خدمناها بالنسبه لشكون؟ تو الخدمه دي كل خدمناها pour la pile de Daniell. تو باش نعمل لكم une généralisation. هي بصفة عامة خلينا نكتب لكم généralisation à une température donnée. Pour toute pile formée par le couple redox, M1 N+, بصفة عامة M1 et M2 N+, M2, la FEM est une fonction affine du logarithme décimal de la fonction des concentrations pi. Ben, donc, la relation اللي باش نكتبها توا اللي intéressante على الاخر. E, comment elle s'écrit? E0 بصفة عامة توا on va généraliser moins 0,06 أصلها هكا هي sur n log de pi. كما تفهمنا ال E0 هي FEM standard. به شنو هو ال N؟ ال N هو ال nombre des électrons échangés entre le couple redox. شو معناتها باش نفسر لكم لحظة. شو معناتها الكلام هذايا؟ معناتها ال N هذيك ريت هذيك ال N قبيل تو نحن استعملنا كل 2 plus كل. Donc نلقاوها 003 خاطر Zn deux plus plus 2 électrons يعطي Zn مثلا. فهمت؟ مثلا لو كان جاء مثلا انت عندك مثلا فما nombre des électrons transférés هو 3 تعوض n par 3. اما هي généralement n égale 2 في ما قلتش انا راه موجودين les applications تلقى فيهم n égale 3 اما la majorité c'est n égale 2. معناتها ال formule هذه généralement égale moins 003 log de pi. شكون عنده حاجه حاب يسال عليها يتفضل. مازال عندنا juste quelques minutes راهو باش نفسركم حاجه الاخرانيه ما ننساش. حاضر juste عندي حاجه بركه خلينا نكملها. لحظه بركه وكملنا juste. به هنا او تو جيت ال cas بربي هذيك اخر حاجه باش نحكيو عليها هي ال cas. لحظه بركه. به هنا كي تولي خاطر نكذب شويه ما عادش عندنا وقت. Lorsque la pile est usée به شوف ان شاء الله ان شاء الله. به شوف lorsque la pile est usée اش معناتها pile تولي usée؟ Voilà هذه من les parties لازم تفهمهم. كي نقول pile usée معناتها pile elle n'est plus capable de fournir du courant électrique. يعني ما عادش فما هاك déplacement des électrons، ما عادش فما transfert. Voilà نقول le système en état d'équilibre. Donc لازم نعرف على pile usée لازم نعرف حاجتين. اللي ما عادش فما différence de potentiel معناتها E تولي zéro و les concentrations باش تزيد و concentration باش تنقص ال pi باش تولي K ما عادش يتبدلوا. Donc هذا état d'équilibre dynamique, équilibre chimique. Donc مهم برشا المعلومه نعطي فيها تو راهو ياسر موجوده في les applications. يقولوا pile usée معناتها E égale zéro. Il n'y a plus passage de courant. Pi atteint la valeur K à l'état d'équilibre dynamique. نرجعوا لل loi اللي عملناها قبل شوي. هذه كي نحطوا E égale 0 ونعوضوا pi ب K, on va trouver une relation entre E0 et K. Équivaut à quoi? 0 égale E0 لحظة بركة E0 moins 0,06 sur N log de K. بالطبيعة كي حطيت E égale 0 وتبارك فما حاجة confusion كبيرة يدخلوا فيها بعضهم التلامذة ما يفهموش فرق ما بين E0 و 0. شوف كملنا كي تقول E égale E0 معناتها وقتها راهو pi égale 1 معناتها les concentrations قد بعضهم. Mais كي تقول E égale 0 معناتها pi égale K. على بالك ما تدخلش بعضنا. E 0 و 0 كان 0 معناتها pi راهي K، كان égale E 0 معناتها pi égale 1. Donc هنا قلنا كي نكتبوا E égale 0 ونعوضوا pi ب K, on va trouver des relations importantes برشا في ال chapitre هذا. Donc هذه méthode qui permet de calculer E0. Donc, on peut déduire que E0 égale moins 0,06 N sur N log de K. On peut déduire K égale 10 à la puissance N fois E0 sur 0,06. يعني أنت lorsque tu fais l'examen, si tu connais la valeur de K, si tu connais la valeur de K, tu peux déterminer la valeur de E0 والعكس صحيح. بالطبيعة E0 تعاونك برشا، علاش؟ تعاونك في ال calcul de E. خاطر باش E يستحق منك la valeur de E0. وال E0 بال valeur de K اللي يعطيها لنا normalement إذا عطاها نجم نطلع valeur de K. بالطبيعة si n égale à 2, les relations de مش يوليو تولي E0 خاطر استعملها برشا n égale à 2 0,03 log de K وال K égale à 10 à la puissance E0 وال K تولي 10 à la puissance E0 الو سلام الو نسمع فيك نسمع يلزمني نقص سامحني بريك سامحني لا دقيقة دقيقة كملت ça y est pratiquement كملت بريك لا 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 واش نكمل تو juste نكملوا الكلمة هذه ونقص عليهم. عايشك عايشك شكرا عايشك سلام سلام. نعتذر على ال rupture. ال K égale علاش moins يا 10 puissance E0 sur 003. Donc يلزمني اعتذر خاطر باش نعمل rupture على غالب فما شكون باش ياخذ خاطر باش يقري تو. بارك الله فيكم يعطيكم الصحة وربي يوفقكم الناس الكل. نعتذر على ال rupture على غالب انا بعثت لكم ال cours حبيت نكمل mais على غالب فما شكون باش يقري تو. شكرا يعطيكم الصحة شيء طيب الناس الكل.